Natal Mamre se-GBKP se-Indonesia tahun 2022. I bas piga-piga waktu si lepas, enggo silakoken kerna pembagian aksi sosial man Mamre si la mampu lebih kurang 3.000 paket. Enda kerina difasilitasi oleh Ketua Umum Panitia Bob Andika Mamana Sitepu selaku Mamre, bage pe anggota DPR RI fraksi PDIP. Tepuk tangan. Mari kita solid, kompak, guna kemajuan Mamre. Sesuai ras moto Mamre, Mamre erdiate, Mamre erpemere. Terakhir ning kami, titip salam Ketua Umum Bob Andika Mamana Sitepu, sebab la banci denga radu ras kita pulung i bas paksa enda. Mungkin kari jam 5 enggo seh ia i Jakarta nari, minter kari ia ku Kabanjahe enda. Jadi, sekali nari ning kami, kami i bas gelar Ketua Harian Panitia Perayaan Natal Mamre se-Indonesia tahun 2022, mengucapkan selamat Natal ras selamat menyambut tahun baru, 1 Januari 2023, sesuai ras tema GBKP-nta, tahun GBKP, marilah kita sebagai pelayan aktif di dalam kegiatan-kegiatan gerejata. Bujur mejuah-juah man banta kerina. Salam. Bujur isehken kami man kam, Ketua Harian Panitia Perayaan Natal Mamre GBKP se-Indonesia. Selanjutna, sibagiken ka sambutan i bas Ketua BPP Mamre GBKP. Sisambut alu tepuk tangan yang meriah. Mejuah-juah man banta kerina. Selamat Hari Natal. Pertama-tama lebe bujur sikataken man Dibata, enggo ka kita banci pulung i bas lokasi gereja kota enda, i ja kentisik nari ateta e me mengikuti karnaval pra Natalta Mamre se-Indonesia. Jadi kami i bas BPP Mamre nari ngatakenca man kam kerina teman-teman kami, bage pe man kam panitia, terlebih-lebih man anak kami, ketua panitia, Bob Andika Mamana, enda ikataken kami, tetap kam ipasu-pasu Dibata i bas pendahinndu, gelah ras suksesna. Sebab adi banci kita ersada, kai pe banci siban. Bapa yo? Ya, jadi mari kita tetap ersada, gelah banci sidalanken bagi kai moto Mamrenta, Mamre erdiate, Mamre erpemere. Bage pe kari i bas perdalanen, ipindo kami man kam kerina si ngikuti karnaval enda, gelah banci min erdalan alu tertib. Jadi situruhken bahwa Mamre enda Mamre erdiate, la kita erate-ate bage. Jadi marilah i bas perdalanen pe kita tetap tertib, gelah banci kerina erdalan alu mehuli. Kami pe i bas BPP Mamre nari terjeng-terjeng bage ngenca cakap kami pagi tambahi kami. Mejuah-juah, bujur. Bujur, enggo ka kami cigundung anu. Selanjutna, ipindoken kami man moderamen GBKP guna mereken kata sambut rencana. Selamat datang ikataken kami man Bapak Kapolres Kabupaten Karo. Mari Pak, ras kita jenda untuk memberangkatkan pawai karnaval enda. Kami undang kehadiran Bapak Kapolres Tanah Karo untuk dapat bersama-sama dengan panitia di tempat ini. Lanjut, oke. Ya, baik. Genduari seh me enda acara man kam moderamen GBKP, iendesken kami kesempatan man bandu alu mehamat. Mejuah-juah man banta kerina. Selamat Wari Natal. Selamat Wari Natal. Iya. Kami bas gelar Moderamen GBKP, tuhu-tuhu meriah kal ukur kami. Sangat sempurna kebahagiaan kami hari ini, perban banci kita memulai Natal kita, pra-Natal, dalam rangka membuat acara karnaval. E makana, la kami gedang ngerana, saja ngenca ate kami ngataken si pertama lebe, bujur man bandu kerina. Panitia si enggo erlatih-latih guna nikapken acara enda bage pe wari si pepagi. Pengarapenta kerina acara banci erdalan alu mehuli. Si peduaken, man bandu BPP Mamre, si tuhu-tuhu kam sudah melakukan, merencanakan yang terbaik untuk Natal kita tahun ini. Sebab enggo 10 tahun kam la Natal Mamre se-GBKP, e makana sekali enda silakoken me Tuhan kari si masu-masu kerina perdalanenta. Bage pe tengah-tengahta, informasi pe Ibu Bupatinta enggo menuju ingan enda, sebab ikut ras pemerintah pe melepas karnaval enda kari. E maka sope denga kari ku kata sambutan i bas Ibu Bupatita bage pe ras Bapak Kapolresta, entisik ka isampaiken kami pengarahan kerna keberangkatenta. E maka, sue ras si enggo iaturken, maka mobil enda me jadi ikuten, seh kari kita keliling Kabanjahe sepanjang jalan menuju Berastagi, keliling Berastagi, sirang bas Tugu Perjuangan, bas Tugu Perjuangan lit sieteh kami piga-piga klasis enggo ngaturken ka karnaval ku klasisna. E iaturkenndu kari secara tertib ras teratur, ola kari dungna erbanca macat. Uga maka mejile bage bandu, lanai kari lit ikoordinir i Tugu Bambu Runcing. Bagi Kasura Tiga Panah lewat atena arah daerah klasisna, langsung silahkan setelah kita selesai di Tugu Bambu Runcing. Enda pengarahenna si peduaken. Enggo hadir jenda dewan jurinta. Enggo ka lawes. E maka, dewan jurinta enggo itempatken di titik-titik tertentu, janah enggo isampaiken kami nomor urut si berangkat. E maka lit kari terjadi tidak nomor urutnya, otomatis di-blacklist sama juri. Contohna, masuk nomor 3 nilai, masuk nomor 4 nilaina, tiba-tiba nomor 11, nomor 11 di-checklist, langsung di-blacklist. Karena sebenarnya harus nomor 5. Enda guna ketertiban maka bage ban kami. Jadi, gelah ola kari 1, 2, 3, 4, 7, selanjutnya 12 terus. Karena sampai sekarang nomor yang kita keluarkan untuk mobil ada 54 mobil. E maka adi sipotong-potongen kita, intinya kita labo lumba si arah lebe seh. Tapi enggo inilai kerina arah dekorasi ras hiasen si enggo sibahan kita. E maka tetap nomor urutna lit kari panitia seksi acara jenda si njagai, supaya berangkat tetap nomor urut, sebab lit piga-piga motor Trado di luar, tidak bisa masuk ke dalam. Jadi, mungkin ia nomor 7 tah nomor 8, kenca nomor 7 kari masuk nomor 8 darat, bage. Ikutken nomorndu, asal motong nomor kam, enggo percakapen kami ras dewan juri di-blacklist. E maka lanai masuk penilaian. Enda biar lebe si banci pesan kami, e maka kari dilepas kita di depan enda, gelah banci langsung berangkat kita menuju rute si enggo isikapken. Sada nari perlu ditambahkan kami, semua mobil yang mendapatkan nomor, termasuk mobil sound, semua ikut dalam penilaian dewan juri. Cuman enda lomba karnaval mobil hias. Adi mobil sound ngenca bandu la pe kari kam menang, enggo me puji Tuhan. Terus terang aja, ya. Meriah ukurta. Tambah-tambah si e, kerina pasukan, kontingen yang tidak ikut di dalam mobil karnaval tidak bisa masuk di antara prosesi mobil karnaval. Ola kari mobil pandita kami tamaken ku tengah nindu, la banci. Ya, sebab gereja pe siangkat sekalenda. Ya, baik. Sentisik kal, sope langa kita langsung keberangkatan, kami serahkan dulu kepada Bapak Kapolres untuk memberikan arahan dalam rangka perjalanan karnaval kita, Pak. Tepuk tangan buat Bapak Kapolresta. Baik, mejuah-juah. Selamat Natal untuk kita semua. Siang hari ini saya diberikan kehormatan untuk melepas Karnaval Mamre GBKP. Saya mengucapkan selamat berkarnaval kita semua, kepada teman-teman sekalian yang membawa kendaraan karnaval, kami berharap kita bisa saling menjaga keselamatan, terutama ketertiban dan kelancaran lalu lintas. Semoga siang hari ini karnaval dapat berlangsung dengan tertib dan lancar, dan tujuan dari kegiatan ini juga tercapai. Selamat berkarnaval, selamat Natal untuk Mamre GBKP. Ya, sudah, Pak. Saya kira itu aja, Pak. Terima kasih. Ya, jadi sebelum kita berangkat, akan dibawa Reh kami ertoto. Amin. Kami undang kesediaan Bapak Ketua Harian, Bapak Kapolres, Bapak Ketua Umum BP Mamre dan Moderamen untuk berada di depan intercooler. Sebentar kita akan lepas dengan hitungan 10, 9 sampai 1. Janah enca enggo dilepas kari di hitungan ke-1, kerina kita menghidupkan klakson motor kita sampai lewat Tugu Bambu Runcing. Setuju? Sampai selesai hitungan 1, dilepas, semua menghidupkan klakson kendaraan kita sampai lewat Tugu Bambu Runcing. Siapa petugasnya korsi, petugas korsi? Ya, sabar ya. Baik, si begin kita kerina. Kita akan lepas karnaval.